วันนี้ก็จะกล่าวข้อความต่อจากเมื่อวานในข้อที่ว่าแม้ว่าจะมีคำสอนหรือการปฏิบัติในรูปแบบที่ต่างกันแต่ในที่สุดก็จะเหมือนกันที่ใจความสำคัญคือเห็นความจริงของสิ่งทั้งปวงที่ต้องการจะเห็นจะต่างกันในส่วนเปลือกนอกหรือเริ่มต้นในตอนที่ว่าจะทำจิตให้เป็นสมาธินี่มักจะมีได้หลายแบบเช่นว่าจะพิจารณาอาจจะบริกรรมว่าพุทโธพุทโธก็มีอรหังอรหังก็มีหรือจะกำหนดลมหายใจเข้าออกก็มีข้อนี้อาจจะต่างกันแล้วก็มักจะยึดถือว่าสำคัญอยู่ที่ตรงนั้นที่จริงมันเป็นเพียงให้มีอะไรสำหรับให้จิตกำหนดที่เดียวเพื่อเป็นสมาธิเท่านั้นถ้าท่านชอบเป๊ปซี่หรือโคลาท่านจะบริกรรมว่าเป๊ปซี่เป๊ปซี่เป๊ปซี่โคลาโคลาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแหละมันไม่ต่างกันในส่วนที่ว่าพิจารณาให้แน่ลงไปที่จุดนั้นจุดนั้นเพื่อจะให้จิตเคยเป็นสมาธิเป็นสมาธิรวมความว่าทุกแบบตั้งต้นต่างกันแต่ไปเป็นสมาธิเหมือนกันพร้อมที่จะเห็นความจริงนี่คือข้อที่ว่าแม้แบบมันจะต่างกันวิธีบริกรรมลงมือต่างกันแต่ในที่สุดจะเหมือนกันโดยที่ว่าในชั้นแรกนี่ทำจิตให้เป็นสมาธิถ้าเป็นสมาธิได้จริงมันก็เห็นเหมือนกันคือเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี่ขอให้เข้าใจว่าแม้แบบจะต่างกันแต่ความมุ่งหมายหรือใจความนั่นมันเหมือนกัน Today we'd like to continue from where we left off yesterday. We'd like to further discuss this point of there being many different forms and techniques which are all called Buddhism. As we mentioned yesterday, at the heart of all of these different forms there is the basic essential Buddhism, which is seeing things as they really are, seeing those things that we need to see. This is the essential core or heart of Buddhism. And we discussed how all the many different forms of Buddhism that have occurred in different cultures and countries have led to quite a few superficial differences. But nonetheless, the essence is the same. There are all these different external or surface differences. For example, generally the technique for calming the mind, in clearing the mind, these may be quite different in the different systems or schools. For example,
Some people, in order to calm down the mind and concentrate the mind, will repeat a few syllables to themselves regularly, such as Buddho, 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 or Arahan, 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 which means enlightened being. Other systems, we work with the breath, and by establishing mindfulness upon the breath, the mind is calmed and concentrated. There are many different techniques of developing concentration or samadhi, and often in this, which is the basic step or the beginning, the necessary preparation for seeing things as they are. So in the different methods, we will find, in the different schools, we will find a variety of methods for establishing this samadhi. But once again, it all comes down to the same thing in preparing the mind in order to see things as they really are, to see those things that we need to see. So there are these different techniques. Some of them are quite simple, some are more difficult. Some may suit certain personalities and not others. The main thing we need to know is to not attach too much importance to the details of a specific technique, because these are only tools. For example, if we get too attached to Puto, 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 or some mantra, then we'll lose track of the actual purpose of using this Puto, Puto, or mantra, or whatever. When in fact, there's no sacred or magic sound being uttered. We could use any kind of sound. For example, if you like Pepsi-Cola or Coca-Cola, you could say to yourself, Pepsi, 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 or Coca-Cola, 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 over and over until the mind is concentrated using this technique. It's not the sacredness or magical quality of the word or sound. It's just the technique. And mindfulness of breathing is another way of calming and concentrating the mind. But once again, we only do this, or we're doing this, to enable the mind to see. Because once the mind is samadhi, once it is concentrated, then we will automatically see into the nature of things. We will see anicca, impermanence, dukkha, unsatisfactoriness, and anatta, the not self of all phenomena and all noumena. So don't get lost in the surface dissimilarities. Always remember that the essential core is the same within all these practices, schools, and forms of Buddhism. ทีนี้อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นอันดับคือว่าการบำเพ็ญสมาธิน่ะมันมีเป็นลำดับคือเป็นขั้นตอนกรรมฐานบางอย่างเป็นเพียงขั้นตอนแรกเพื่อเตรียมจิตให้พร้อมหรือเตรียมความเป็นอยู่ให้พร้อมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรรมฐานที่เรียกว่าพรหมวิหารเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่เป็นกรรมฐานระดับหนึ่งเพื่อเตรียมพร้อมให้จิตใจสบาย
หรือว่าพร้อมที่จะเป็นสมาธิง่ายเป็นสมาธิได้บ้างแต่ไม่ถึงที่สุดฉะนั้นพรหมวิหารนี่เราก็มีปฏิบัติอยู่เพื่อให้จิตใจนี่สบายจิตใจไม่มีความกลัวจิตใจพร้อมที่จะเลื่อนขึ้นไปเป็นสมาธิแต่ยังไม่ถึงขั้นสมาธิกรรมฐานอย่างนี้ระเบียบกรรมฐานอย่างนี้ก็มีอยู่พวกหนึ่งระดับหนึ่งยังไม่ถึงขนาดแม้จะเป็นสมาธิสูงสุดก็ยังไม่ได้แม้จะเป็นวิปัสสนาเห็นแจ้งอทุกขังอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ยังไม่ได้มันก็ต่างกันอยู่อย่างนี้แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าถึงอีกแบบหนึ่งที่เต็มที่หรือสำเร็จประโยชน์อยู่ในตัวเมื่อท่านพอใจที่จะมีกรรมฐานแบบนี้ก็มีได้แต่พึงรู้ว่ามันเป็นเพียงขั้นตอนหรือตอนแรกหรือเป็นพื้นฐานแต่มีอยู่ทั่วๆไปสำหรับจะเจริญกรรมฐานแบบที่สูงขึ้นไปที่เราต้องการจริงๆดังนั้นจึงมีกรรมฐานแบบนี้อยู่อีกพวกหนึ่งหรือประเภทหนึ่งอย่าได้เห็นว่าเป็นอีกลัทธิหนึ่งหรือแตกต่างกันไปเป็นแบบที่แตกต่างกันไปจะทำสมาธิแบบไหนก็ได้ก็มีเจริญพรหมวิหารอยู่เป็นพื้นฐานแล้วก็มีจิตใจเหมาะที่จะเจริญสมาธิแบบนั้นหรือวิปัสสนาแบบนั้นอันนี้สรุปความว่ามันยังมีวิธีปฏิบัติทั่วไปที่เป็นพื้นฐานไม่ถือเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งต่างออกไปเป็นอีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่มันเป็นพื้นฐานของอย่างที่เราจะทำให้ดีทำให้จริงนี่ก็ควรจะทราบไว้ When we discuss these various ways of developing samadhi, concentration, of calming and clearing the mind, which is the basic starting point in any school or tradition, we also need to point out that within these different ways of developing samadhi, there are also different levels on which this can be done. For example, there are some techniques for developing samadhi or a calm, clear mind that are basic techniques but will not achieve a complete level of samadhi. This means that this technique is a good way to get started, or it may be a good way to get started, but it cannot develop the mind to a complete level of samadhi. So there are certain techniques which are beginning stages. For example, the 4 Brahma Viharas, or divine abodes, which you may have heard about: metta, friendliness; karuna, compassion; mudita, sympathetic joy; and upekkha, equanimity. These 4 divine abodes are one very useful way of developing a basic level of samadhi. We can use these to calm the mind and quiet the mind and make the mind at ease. This can be very useful when the mind is agitated, and it's very useful for freeing the mind from fear. The so-called meditations on metta and on friendliness or loving kindness, these can be very good on freeing the mind from fear. However, this way of developing concentration will only go part way. It will not develop a full degree of concentration. This doesn't mean that these are not Buddhism.
or that they're not useful techniques. We just need to realize that there are certain objects of meditation which will work with only a certain range or aspect of mental development, such as these 4 Brahma Viharas, the divine abodes, which are useful as a preliminary stage for developing a basic foundation for the mind's further development. But that's as far as some techniques will go. And then we need to use another meditation object after that in order to develop the mind further. Nonetheless, these are all Buddhist meditation. These are all useful in developing the mind to the realization of things as they really are. Certain things won't, like, for example, once again, these Brahma Viharas, they are useful for the beginning steps of samadhi. They are, however, not useful for insight. There will be no insight occurring during, say, a meditation on metta. In doing this, there is no penetration into the reality of impermanence, unsatisfactoriness, and not self. So we need to be clear on what the various meditation objects can be used for, and so that we use them properly and also are aware of their limitations. กรรมฐานพรหมวิหารเช่นเมตตากรุณาเป็นต้นนี้ยังมีความหมายแห่งตัวตนยังไม่ได้ถอนความหมายแห่งตัวตนคือมีเราผู้แผ่เมตตาออกไปแล้วมีเขาทั้งหลายเพื่อจะรับเมตตานี้กรรมฐานพรหมวิหารนี่ยังมีตัวตนยังไม่ได้มุ่งจะถอนตัวตนแต่ก็ว่าเป็นเครื่องช่วยทำความเป็นมิตรให้เกิดความสบายไม่มีความกลัวมีความแน่ใจในความปลอดภัยอะไรทำนองนี้ถ้าเมื่อเจริญเมตตาพรหมวิหารเป็นต้นถึงที่สุดแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลกมีตัวตนที่ดีที่สบายในพรหมโลกไม่พ้นจากตัวตนเป็นคำสอนที่สอนอยู่ก่อนพุทธกาลก่อนพระพุทธเจ้าเกิดเขาก็สอนกรรมฐานนี้ในที่สุดก็ไปสู่พรหมโลกจบกันเท่านั้นทิศของมันมีเท่านั้นคือไปมีตัวตนที่ดีนั้นเรายังไม่ถือว่าเป็นตัวปฏิบัติที่เป็นพุทธศาสนาโดยตรงเป็นของเก่าที่มีอยู่ก่อนแล้วนำมาใช้เป็นประโยชน์เป็นเครื่องช่วยประกอบหรือเป็นพื้นฐานสำหรับการมีชีวิตที่เหมาะสมนี่ก็ควรรู้ไว้อย่าเห็นว่าเป็นอีกอันหนึ่งหรือแปลกประหลาดจนไม่รู้จะเลือกเอาอะไรดี These meditations on the divine abodes, metta and karuna, for example, we need to be aware that in these kind of so-called meditations or reflections or contemplations, that there is still an idea of an I or a self that is sharing or spreading metta, friendliness, towards other selves, other beings, other entities. And the same with karuna, compassion. In these kind of meditations, we are still very much caught up in the sense of self and other. And so this is one of the limitations of these kind of meditation objects. This
these meditations on the divine abodes is something that was taught way before the Buddha's time, and then they have been absorbed into the Buddhist tradition because they are quite useful. These are called the divine abodes or the Brahma abodes because in practicing them they will take one to the Brahma world or the Brahma realm. The Brahma realm is a state in which the mind is no longer caught up in coarse material existence, where the mind is no longer chasing after sensual pleasures. In the Brahma worlds, the mind has transcended this, and it is a state that is much more refined. And so through practicing the divine abodes, Metta, Karuna, Mudita, and Upekkha, then the mind can realize these Brahma worlds or Brahma realms. And so this has been taught for a long, long time, and it's very useful. It helps the mind to calm down. It makes the mind peaceful. The mind is, in a state like this, is not afraid. It also develops a kind of friendliness, a sense of sharing with other beings, which is useful in lessening selfishness. But nonetheless, in spite of these benefits, it is still caught up in a self that is sharing this friendliness or love, and a self that goes to the Brahma world. And so this is limited in its ability to free the mind of all attachment to self. Nonetheless, it's useful and valuable, but it should not be mistaken as the ultimate goal, the final goal, or the essence of Buddhism. It's useful, and it contributes, and we should understand it in that way. ที่นี่ก็จะสังเกตได้ง่ายตรงที่ความมุ่งหมายสุดท้ายหรือไฟนอลโกลก่อนพระพุทธเจ้าเกิดในอินเดียการทำกรรมฐานทำสมาธิภาวนาก็ว่ามีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าเป็นที่ไปในเบื้องหน้าไฟนอลโกลก็จะพูดว่ามีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าจะปฏิบัติสำนักไหนอาจารย์ไหนครูบาอาจารย์ไหนก็ล้วนแต่มีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้า จนพุทธศาสนาเกิดขึ้นสอนตามแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนไฟนั่งกูว่ามีนิพพานเป็นที่ถึงในเบื้องหน้าแทนที่จะพูดว่ามีพรหมโลกเป็นที่ไปในเบื้องหน้าก็พูดสมัยว่ามีนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้านี่เราอาจจะแยกกันได้เลยว่าอย่างไหนเป็นพุทธศาสนาอย่างไหนไม่เป็นพุทธศาสนาที่ไม่ใช่พุทธศาสนาเขามุ่งหมายที่จะไปมีตัวตนอยู่ในพรหมโลกutmost good อัตตา utmost good อัตตาเป็นที่ไปในเบื้องหน้าของพวกนั้นแต่เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่า extinction of อัตตาสิ้นสุดแห่งอัตตาเป็นนิพพานมีนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้านี่เป็นเครื่องแยกให้เห็นชัดว่าอันหนึ่งมันมีอัตตามุ่งหมายอัตตาที่ดีที่สุดเป็นเบื้องหน้าอันนี้มันมุ่งความหมดสิ้นอัตตาเพื่อที่จะแยกออกกันได้ง่ายๆว่าเป็นพุทธศาสนาหรือไม่ท่านก็อาศัยหลักอันนี้ถ้ามุ่งหมายความมีอัตตายังไม่ใช่พุทธศาสนาถ้ามุ่งหมายความสิ้นสุดแห่งอัตตาก็เป็นพุทธศาสนาขึ้นมาข้อปฏิบัติใดๆแม้จะแปลกแตกต่างกัน
ถ้ามุ่งหมายความสิ้นไปแห่งอัตตาแล้วก็เป็นพุทธศาสนาคือไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวฝ่ายที่เขามีอัตตาเขาก็มีแบบแปลกแตกต่างกันมากมายเหมือนกันแต่ก็มีอัตตาเป็นที่มุ่งหมายเราขอให้รู้หลักเกณฑ์อันนี้ว่าไอ้ความมุ่งหมายมันก็แตกต่างกันอย่างนี้ถ้าเป็นพุทธแท้ก็จะล้วนแต่มุ่งหมายความสิ้นไปแห่งอัตตาแบบจะต่างกันไม่เป็นไรแต่ถ้ามันถึงความสิ้นสุดแห่งอัตตาดับทุกข์ได้แล้วก็ใช้ได้ขอให้กำหนดว่าอย่างนี้ We just mentioned the final goal, and we'd like to go into this a bit further. Before the Buddha appeared in India 2,600 years ago, or thereabouts, the highest goal that people could conceive of was to go to the Brahma world, to these very lofty, wonderful heavens in some future existence. This was the conception of the final goal before the Buddha appeared. And so there were many different techniques and teachings which were designed to help people to realize this goal of going to the Brahma world. This was the destination they had chosen. But once the Buddha appeared, then there was the understanding and teaching of the final goal, which is Nibbana. The Buddha did not say that the final goal was some very exalted and refined existence in a future life. The final goal, as taught by the Buddha, was Nibbana. And so there arose this distinction between a very highly refined and pure existence in the Brahma world or the destination that is Nibbana. And so we can use this as a way to discriminate what is a Buddhist teaching and what is not. In the conception of the Brahma world as the final goal, then there is always a self, some soul, Atman or Atta, which is developed, purified, until it becomes as good as it can be, until it becomes the best kind of self or soul there can be. And so there are techniques that are all aimed at developing this self or soul, in purifying it, so that it may reach the Brahma world. But in the Buddhist teaching, what we have is the goal of Nibbana, which is the end of the self. Before the Buddha, they were teaching the highest, purest self or soul. But then the Buddha was teaching that the highest development, the real, true final goal, is the extinction of self, the extinction of this illusion and belief in an I. And so this is where we have a very clear distinction between different teachings and practices. Does it aim at a highly refined self, or does it aim at the end of the self, to the abandoning of all attachment to things as I or mine? If we understand this distinction, then we can use it to distinguish between the various spiritual practices we have going in the world these days, and see which are Buddhist and which are not. The Buddhist practices aim at the abandoning of the self,
of transcending this self or soul. ที่นี่ก็มาถึงข้อปฏิบัติในขั้นวิปัสสนาคือเห็นสิ่งทั้งปวงตามที่เป็นจริงมันก็มีมากแบบเหมือนกันในพม่าในไทยในนี้ก็มีกันหลายแบบเหมือนกัน ก็มีเรื่องที่น่าจะที่ควรจะสนใจหรือต้องสนใจก็คือแบบที่ว่ามีหนอซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ยากแล้วท่านทั้งหลายบางคนก็ควรจะคงจะได้เคยปฏิบัติแบบนี้มาบ้างแล้วก็ได้ถ้ารับมาแบบพม่ามีหนอเช่นว่าเดินหนอยืนหนอนั่งหนอนอนหนอหายใจเข้าออกหนอหายใจออกหนออย่างนี้เป็นต้นคำว่าหนอนี่ความหมายมันกำกวมคือความหมายของผู้ที่ยังมีอัตตามันก็ยืนยันว่าฉันทำอย่างนั้นเดินหนอก็คือฉันเดินหนอนั่งหนอคือฉันนั่งหนอนอนหนอฉันนั่งหนอมันยืนยันว่าฉันทำอย่างนั้นถ้าอย่างนี้มันผิดนะมันผิดหลักวิปัสสนาที่จะต้องการให้เห็นว่าไม่มีฉันเดี๋ยวนี้กลับมีฉันย้ำฉันย้ำหนักก็ไปอีกอย่างนี้เราก็เรียกว่าหนอโง่หรือหนอผิดคือหนอที่ทำให้มีตัวฉันมากขึ้นที่หนอที่มันถูกมันหมายความอีกอย่างหนึ่งเช่นว่าเดินหนอนี่หมายความว่ามันสักกิริยาเดินของธรรมชาติเท่านั้นหนอไม่มีตัวฉันนั่งหนอก็เป็นอิริยาบถนั่งตามธรรมชาติเท่านั้นหนอไม่มีตัวฉันหายใจออกมันเป็นกิริยาการตามธรรมชาติเท่านั้นหนอไม่มีตัวฉันอะไรก็เรื่องแต่สักว่าเป็นอิริยาบถตามธรรมชาติเท่านั้นหนอ มันไม่รู้จะแปลว่าอย่างไรถ้าที่นึกออกก็ว่ามันเช่นนั้นเท่านั้นหนอ only that only such เท่านั้นหนอแต่ที่ only that มันก็เป็นมีตัวตนก็ได้ฉันทำอย่างนั้นเท่านั้นหนอไม่มีตัวตนก็ได้จงเป็นอิริยาบถตามธรรมชาติเท่านั้นหนอระวังให้ดีถ้ารับปฏิบัติแบบหนอนั่นก็ต้องรู้ว่ามันมีอยู่สองหนอโง่มีตัวฉันทำเช่นนั้นย่ำลงไปหนอฉลาดไม่มีตัวฉันสักว่าอิริยาบถอย่างนั้นเท่านั้นหนอนี่หนอฉลาดมันก็ถอนตัวฉันนี่จะเห็นได้ทันทีว่าไอ้แบบที่มีตัวฉันนั้นมันไม่ถูกแล้วผิดแล้วไม่ใช่พุทธศาสนาแล้วถ้ามันหนอชนิดถอนตัวฉันออกนั่นเลยถูกจะปฏิบัติแบบไหนก็ได้ถ้ามันถอนตัวฉันออกไปเสียก็เรียกว่าถูกนี่แม้ว่าข้อปฏิบัติจะต่างกันก็ไม่เป็นไรเพราะในความมุ่งหมายมันยังมีอยู่อย่างเดียวกันคือจะถอนตัวฉันแต่ถ้ามันต่างกันจนอย่างหนึ่งเอาตัวฉันเข้ามาอีกอย่างหนึ่งไม่เอาตัวฉันเลยนี่มันก็ต่างกันตรงกันข้ามที่ถูกต้องไม่มีตัวฉันขอให้รู้จักสังเกตรู้จักแยกแยะว่าที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรน่าจะมีหลายแบบหลายวิธีก็ถูกต้องด้วยกันทั้งนั้นที่มันไม่ถูกนั้นมันเป็นอย่างไรสรุปความว่าถ้ามันเป็นไปเพื่อตัวฉันมันก็ไม่ถูกเป็นไปเพื่อเพิกถอนตัวฉันมันก็ถูกนี่ก็เป็นข้อที่ควรจะกำหนดไว้ให้ดีๆ We've spoken about some differences in the practice in the development of samadhi and now we'll move on to vipassana. There are a variety of different techniques and methods which are claimed to be vipassana. There are many of them in Thailand
and many coming from Burma as well. I'd like to say something about a technique which originated in Burma and is therefore in Thailand called the Burmese method. Many of you have maybe practiced this. It was originally taught by Mahasi Sayadaw. This is a technique which in Thailand involves a noting of phenomena. And in Thailand they use the syllable na at the end of every note. So if there's seeing na, or see na, walk na, in na, out na, rise na, fall na, like this. This na is very difficult to translate into English. We've been trying to figure out a proper way and haven't quite come across it. But in Thailand, this na is used very often. And it can lead to certain problems if it's misunderstood. And this happens even when we note in a European language. If this noting is incorrect, this will not be vipassana. So if our noting is, say, in or breathing in, breathing out, but what we're thinking really is I am breathing in, I am breathing out, or my abdomen is rising, my abdomen is falling, or I am walking, I am sitting, I am eating. If our noting involves the sense or feeling of I am doing this, I am doing that, or mine, then this noting is wrong. We could say actually that it's stupid. If the noting that is happening involves a sense or concept of I, then this is not vipassana and it is not Buddhism. So we need to be very careful with this na, or the noting if we are using this technique. There is the stupid na, or the foolish way of noting, which reinforces the illusion of an I, of a self. And this we need to avoid. But on the other hand, there we can use the na in a wise way. We can note properly. And if the noting is correct, then it is true vipassana. So the correct kind of noting, or na, is to note there is breathing in, breathing out, rising, falling, lifting, placing, whatever the noting is, to note just the activity of breathing in, just this natural process, this natural activity, which is neither a self or belongs to any self. So the noting to be correct must be noting of just a pure natural activity without any concept or feeling or illusion of I or mine. If the noting is of this nature, just noting the natural process of breathing in, the natural process of breathing out, the natural functioning of the foot lifting, striding forward and coming down. All of these, if noted as just a natural process, completely void, completely lacking of any I or mine, then it is correct. And then we can properly call it vipassana. And then it is Buddhist. So you can tell right here in your meditation practice, if you're using this technique of noting, are you noting in terms of an I or self? Or is there just noting of natural phenomena in which there is no I whatsoever? The first kind of noting is foolish and incorrect. And if you call that vipassana, you're just fooling yourself.
But if the noting involves no concept of I, then it can be properly called vipassana. The one kind of noting reinforces the illusion of a self. The second correct kind of noting will weaken and destroy the concept of self. It will get rid of this illusion. The first way is not Buddhist. The second way is. So you should know this difference in order that the use of this technique is done properly in order to make progress towards the final goal of Buddhism. ในที่สุด เราจะวางหลักได้ว่า ที่ถูกต้อง ของพุทธศาสนานั้นก็คือการกระทำที่มันเป็นการเพิกถอนความรู้สึกว่าเป็นตัวตนเข้าใจว่าคำว่า egoism ซึ่งท่านทั้งหลายก็จะเข้าใจอยู่เป็นส่วนมากแล้วว่ามันหมายถึงอะไรไอ้สิ่งที่เราเคยเรียกกันมาแต่ก่อนว่า egoism มันคือจุดมุ่งหมายที่เราจะเพิกถอนที่เราจะทำลาย ขอให้รู้จักแยกว่ามันมีอยู่หลายระดับถ้าว่าเป็นอย่างละเอียดก็เรียกว่ามีตัวตนมีอัตตามีตัวตนมีตัวเรานี่ก็เรียกว่ามันละเอียดซึ่งมันยังไม่อันตรายอะไรคือยังไม่ได้แสดงบทบาทมากมายอะไรแต่ถ้ามันหยาบขึ้นมาหน่อยมันก็เป็นตัวฉันหรือของฉันในภาษาไทยที่ถ้ามันหยาบกว่านั้นมันรุนแรงกว่านั้นถึงขนาดเป็นบ้าแล้วมันก็เรียกว่าตัวกู้ของกู้จะเรียกในภาษาอังกฤษว่าอย่างไรก็ไม่รู้แต่ว่ามันเป็นอีโกอิซึมนั่นเองที่มันเป็นอย่างธรรมดาไม่มีอะไรมากมายมันก็เป็นระดับหนึ่งพอมันเป็นตัวฉันขึ้นมามันก็เข้มข้นขึ้นในระดับหนึ่งถ้ามันเดือดพล่านขึ้นมามันก็เป็นตัวกูของกูท่านศึกษาข้อนี้เลยให้ดีเถิดเพราะมันมีอยู่แก่คนทุกคนมันมีอยู่แล้วแก่คนทุกคนบางเวลาเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นอัตตาเป็นอัตตนิยาไม่มีพิษอะไรนักแต่ก็มีโทษมีทุกข์ตามแบบนั้นระดับนั้นพอเป็นตัวฉันของฉันขึ้นมาแล้วมันค่อนข้างจะเข้มข้นมันพร้อมที่จะต่อสู้พอมันเป็นตัวกู้ของกู้ขึ้นมาแล้วมันก็กัดกันแล้วนี่สังเกตข้อนี้ว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องกำจัดออกไปเสียมันจะง่ายขึ้นมากในการศึกษานั้นจะง่ายขึ้นมากถ้าท่านรู้จักไอ้ที่เรียกว่า egoism เนี่ยเป็นระดับกันอย่างนี้อย่างน้อยก็3ระดับคือมันละเอียดหน่อยแล้วมันกลางๆหน่อยแล้วมันหยาบคายมากหน่อยถ้าปฏิบัติเพื่อเพิกถอนเพื่อถอนในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ถูกเป็นพุทธแน่ถ้าถอนได้แล้วก็เป็นพุทธศาสนาโดยสมบูรณ์มันจึงมีหลักสั้นๆง่ายๆว่าหัวใจพุทธศาสนาที่ถูกต้องนั่นมันเพื่อจะถอนอีโกอิซึมเมื่อเป็นดังนี้ท่านก็รู้ได้เองว่าการปฏิบัตินี้มันถอนหรือไม่ถอนถ้าไม่ถอนมันก็ไม่ใช่พุทธศาสนามันไม่ถอนมันจะมีอัตตาไปอยู่พรหมโลกอย่างนี้มันไม่ถอนอย่างนี้ก็ไม่ใช่พุทธศาสนาแต่ถ้ามันถอนอัตตากันที่นี่เดี๋ยวนี้เรื่อยไปจนไม่มีอัตตาเหลือมันก็เป็นพุทธศาสนา
เพื่อให้ปลอดภัยว่ามันผิดหรือถูกก็เอาหลักนี้เป็นเกณฑ์ถ้ามันถอนอีโกอิซึมแล้วก็ถูกถ้ามันไม่ถอนแล้วมันกลับเพิ่มมากขึ้นไปอีกมันก็ไม่ถูกนะนี่ขอให้จำไว้ว่าเป็นหลักใหญ่อย่างนี้ So we've been trying to make it clear that the heart of Buddhism is in the elimination of the self-concept, or what we could say, use the word egoism, which is a word familiar to most of you. Buddhism has as its goal the elimination of egoism, and for anything to be rightly called Buddhist, it must be helping to develop in this direction. We'd like to mention that this thing called egoism itself has different levels or degrees. We'll mention 3 of them. The first is a very subtle level of egoism that in our normal existence does not seem to cause any problems. We do not notice any suffering or pain coming out of this most subtle level of egoism, which is not really egoism as a full-blown concept in the mind, but is a tendency dormant within the mind to behave egoistically, and then this is very often triggered. But at the point where it is still more of a tendency than in a functioning concept or thought, it does not cause any obvious problems, and so we often don't worry much about it. But then through interaction with life, or through the experience of life, there will come certain stimuli, and the egoism will grow or strengthen. And then we can talk about it, the second level or degree of egoism, which is where there is a feeling or sense of I, some self, some ego entity that we identify with in the body, in the mind, or in some object. This begins to cause problems, but still the so-called normal human being functions with this concept of I quite regularly, and so people can get along normally with this concept of I. But this is the second level of egoism. Now, if this egoism is allowed to get completely out of control to the degree that it becomes almost a kind of insanity or a neurosis or even worse, this comes to the third degree of egoism. The Thai language is very nice in that they have a variety of pronouns for the first person. But in English we only have I. And so it's hard to make this distinction. In Thai there is a polite word for I, chan, which is the second degree. And then there are some very crude words for I, one of which is gu. Gu is a very, very tight, grasping, kind of arrogant, coarse level of I. We could call it obsessive I, or insane, crazy I. It is an I that is really wrapped up in itself in a really obsessive way. And this is the third degree of I. When egoism reaches this third degree of obsessive I, then it causes all kinds of problems and is sending people to psychologists, psychiatrists, mental hospitals, and to taking lots of pills and drugs. And so this, everyone is aware, is a great problem. The second level causes problems, but we consider these problems normal.
the dukkha that happens because of this, of the refined I, we consider to be normal, and so we put up with them. And then the problems in dukkha of the most subtle and refined level of egoism, where the sense of I is not full-fledged or complete, that we often don't even notice, but it nonetheless does create dukkha. If we look closely enough, we will realize this. มีเรื่องอีกนิดหนึ่งซึ่งควรจะทราบไว้ ซึ่งควรจะทราบไว้ด้วยเพราะว่าในภาษาไทยเนี่ยมันมีอะไรแปลกอย่างนี้แล้วอาจจะดีหรือได้เปรียบอยู่คือ the first person ในภาษาไทยถ้าเป็นชั้นดีชั้นเลิศก็พูดว่าข้าพระเจ้าข้าพระเจ้า servant of the Lord ข้าพระเจ้านี่มีความหมายเท่ากับไอเหมือนกันแต่ถ้าพูดอย่างสุภาพอย่างนั่นก็จะพูดว่าข้าพระเจ้า servant of the Lord มันมีความหมายแห่งอีโกอิซึมน้อยมากเกือบจะมองไม่เห็นแต่ก็ใช้ในความหมายเดียวกันเลยว่าฉันถ้าข้าพระเจ้าแล้วมันก็สูงคำที่สูงถ้าว่าเราก็ทั่วไปถ้าว่าฉันก็เข้มข้นเข้ามาถ้าว่ากู้แล้วก็เข้มข้นที่สุดอีโกอิซึมในภาษาไทยมีความหมายอยู่เป็นชั้นอย่างนี้ข้าพเจ้าแล้วก็เราแล้วก็ฉันแล้วก็กูเราจงมีการแยกแยะให้เห็นในความมากน้อยเหล่านี้แล้วมันก็ง่ายในการที่จะทำลายอีโกอิซึมเป็นนั้นสรุปได้ว่าถ้ามันทำลายอีโกอิซึมในระดับไหนก็ตามเป็นพุทธศาสนาถ้ามันไม่ทำลายหรือมันกลับจะส่งเสริมเสียอีกแล้วมันก็ไม่ใช่นี่ยังมีเรื่องที่จะต้องพูดกันอีกมากนะเรื่องเกี่ยวกับความหมายของคำนี้แต่เดี๋ยวนี้เอาตามที่ท่านทั้งหลายทุกคนรู้สึกได้เองว่าอีโกอิซึมหมายถึงอะไรแล้วก็มุ่งกำจัดสิ่งนั้นเสียแหละก็เป็นอันรับประกันแน่นอนว่านี่ปฏิบัติถูกตามหลักของพุทธศาสนาวิธีปฏิบัติโดยรูปแบบข้างนอกจะต่างกันอย่างไรไม่เป็นปัญหาแต่ภายในมันตัดอีโกอิซึมหมดแล้ว In the Thai language, it's got some advantages over English. For example, there are many pronouns for the first person or for I, for me. The one that is most refined and polite is Kapajao, which means servant of the Lord, or is equivalent to your servant, which used to be used in English, but doesn't happen very often. This is a very subtle level of egoism, where one addresses oneself as the servant of the Lord. There is only a very small level of egoism. A more advanced degree of egoism would be the pronoun we. Sometimes we can use the word we instead of I. This is still, the egoism isn't very strong. But then when we use the word I, or in Thai chan, which is a refined, polite I, the egoism is strengthening. And then there is the really crude I of gu, which is really a quite coarse and crude word, which doesn't sound very good to Thai ears. So in Thai there are we can express these levels of egoism much more easily than in English, though we can try to. So we're pointing out that these degrees of egoism, because the goal of Buddhism is to eliminate, to remove any level of egoism that exists. There are various things going on in the world which may be called Buddhism or go under some other name. And we need to see whether it is these practices and techniques and teachings will be useful in the removal of egoism. If something just supports and reinforces egoism,
then it is not Buddhism. But anything that helps to lessen, weaken, remove, and eliminate egoism, that is Buddhism. Now, at this point, you may not understand clearly these different levels of egoism which we have mentioned. But if you just now start with whatever understanding of egoism you have, just take the usual everyday definition of egoism and work to eliminate this. Get rid of this. It does no good. Quit cluttering up your life with this egoism. And then you will be practicing Buddhism correctly. But if you just develop and support this egoistic feeling in some way, then that is not Buddhism or meditation proper. ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้จัก อย่างยิ่งและโดยเร็วโดยด่วนก็คือสิ่งที่เรียกว่าอีโก้นั่นเองอะไรคืออีโก้อะไรคืออีโก้ท่านบอกได้ไหมทั้งที่ตัวเองก็มีแล้วก็พอจะรู้จักว่ามันหมายถึงอะไรอีโก้ของฉันน่ะหมายถึงอะไรแต่แล้วมันก็ไม่ใช่ของจริงมันไม่ใช่ของจริงอีโก้ไม่ใช่ของจริงเป็นคอนเซ็ปต์ที่มันเกิดมาจากอวิชชาไม่มีตัวจริงของอีโก้จะเป็นคอนเซ็ปต์ที่มันเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ด้วยอวิชชา ขอยกตัวอย่างที่เคยยกมาบ่อยๆว่าเด็กๆเขาเดินไปชนเก้าอี้แล้วเขาก็โกรธเก้าอี้เขาก็เตะเก้าอี้นี่เด็กๆมีลักษณะของอีโก้มาได้เองอย่างนี้โดยไม่ต้องมีใครสอนมันมาจากอินสติ้งแล้วมันก็เข้มข้นขึ้นมาเป็นอีโก้ของฝ่ายเราอีโก้ของเก้าอี้แล้วอีโก้ของฝ่ายเราก็เตะอีโก้ของฝ่ายเก้าอี้นี่รู้ว่าอีโก้เป็นของที่ไม่มีตัวจริงเป็นมายาที่สุดแต่แล้วมันกลับมีอิทธิพลมากที่สุดที่เป็นเหตุให้เราทำทุกอย่างค้นคว้าทุกอย่างต่อสู้ทุกอย่างบำรุงบำเรอปฏิบัติอะไรทุกอย่างกับสิ่งที่เรียกว่าอีโก้ถ้าจะพูดอย่างกำปั้นทุบดินไม่มีทางผิดก็ว่าเอาคนเราเอาตัวชีวิตนั่นแหละเป็นอีโก้เมาเป็นอีโก้โดยที่ไม่รู้ว่าชีวิตคืออะไรไม่รู้จักว่าชีวิตคืออะไรไม่รู้จักว่าอีโก้คืออะไรที่แท้จริงแต่ก็เราก็มีความหมายมันว่าชีวิตของเราหรืออีโก้ของเรานี่ดูความที่อีโก้เป็นของมายาอย่างนี้กันก่อน If we're going to remove this thing, egoism, then of course we have to take a look at the ego. What is the ego? You really know what this ego is that you are claiming to have or to own, which we have been taught to believe in. What is the ego? If you really examine it, you'll find that the ego is nothing but the result of not knowing, of misunderstanding, of ignorance. Because of not understanding things as they are, we come up with this concept, this belief in an ego, and we cling to this. But it's nothing but the result of ignorance. This means that the ego is really only an illusion. There is no true thing that we can call an ego. It is merely an illusion of the confused, ignorant mind. So this is what the ego is. And if for an example that we like to use to show how this ego arises and which shows its elusive nature is a child is walking near a chair and bumps into the chair. And bumping into the chair, this hurts the child's leg.
And in anger, the child turns and kicks the chair. This is an example of how ignorance conditions the ego. Because of the child's lack of intelligence, it makes the assumption that the chair somehow has an ego. And the child itself has an ego that is angry. It projects an ego upon the chair and then focuses its anger upon that chair. So in reality, there's just some physical processes going on, and then this mental ignorance gets involved and conditions the idea of an ego. One ego gets angry and looks for another ego to project that anger upon. So this is purely the conditioning of ignorance, and none of this ego has any true existence. So we need to examine and understand this elusive character, elusive nature of the ego. It doesn't really exist. It's just an illusion we carry around. เราเอาความหมายของอีโก้เป็นชีวิตเอาความหมายของชีวิตเป็นอีโก้แล้วแต่กรณีเรารู้สึกว่าเรามีชีวิตมีเป็นตัวเรามันก็หมายถึงอีโก้นั้นอีโก้ก็คือความเข้าใจผิดต่อสิ่งที่เรียกว่าชีวิตเรามาเรียกว่าอีโก้ข้อนี้มันไม่มีตัวจริงมันก็ได้แต่ความโง่เรียกไปเรียกมาเรียกไปเรียกมาด้วยความเข้าใจผิดทั้งชีวิตกับอีโก้นี่ก็เลยเป็นของที่แทนกันอยู่ใช้แทนกันอยู่ถ้าเป็นพุทธศาสนามันก็มุ่งหมายจะทำลายคอนเซ็ปต์อันนี้เสียชีวิตก็ไม่ใช่ตนอีโก้ก็ไม่ใช่ตนจะทำลายความเข้าใจยึดมั่นถือมั่นในชีวิตหรือในอีโก้ว่าไม่ว่าตนทำลายความคิดเห็นว่าตนเสียนี่มุ่งหมายอย่างนี้เราศึกษากันมากมายปฏิบัติกันมากมายมหาศาลก็เพื่อของนิดเดียวเพื่อทำลายความหมายว่าตัวตนในอีโก้หรือในชีวิตก็ตามนี่ถือไว้เป็นหลักประกันความเข้าใจผิด Many of us, this ego, we identify with life. We're all aware that there is life. There is life going on. And then we identify with that life itself as the ego. We take the ego to be life or life to be the ego. This is just an illusion. Although that life exists, it has no meaning that can be attributed to an ego. This life is impermanent. Life is just a natural process that is impermanent and unsatisfactory. And in this we can find nothing that we can call an ego, which we can attach to as ourselves. So through attaching to ego as life, or attaching to life, to clinging to life as ego, then we create many, many problems for ourselves. And these problems we call dukkha. So the goal of Buddhism is to remove any of this belief in an ego. There is life, but we no longer give any egoistic meaning to life. We don't cling to it. There's just life following its natural processes, but there's no longer any attachment to it as ego. This is the goal of Buddhism, to lessen, weaken, and remove and eventually eliminate this attachment to things as ego.
มีคำสำคัญอยู่คำหนึ่งขอร้องให้ท่านช่วยจำไว้แม้ในภาษาบาลีจำคำบาลีไว้ว่าวิญญาณวิญญาณภาษาไทยว่าวิญญาณวิญญาณภาษาบาลีเดิมแท้เรียกว่าวิญญาณคำนี้ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือปนกันยุ่งถ้าท่านเข้าใจว่าวิญญาณเป็นโซลเป็นโซลแปลวิญญาณว่าโซลแล้วก็ไม่ใช่พุทธเป็นของฮินดูเป็นของอะไรไปแต่ท่านแปลคำว่าวิญญาณว่า consciousness นี่จะเป็นพุทธ ในฝ่ายพุทธนี่วิญญาณหมายความว่าไอ้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมีอารมณ์มากระทบเกิดขึ้นตามธรรมชาติเป็นตาถึงกันเข้ากับรูปก็เกิดจากสู่วิญญาณเกิดวิญญาณทางตานั้นวิญญาณนั้นไม่ใช่โซลเป็นเพียง reaction ของการกระทบแต่ถ้าเป็นลัทธิอื่นที่มีอยู่ก่อนพุทธกาลเช่นลัทธิอุปนิสัตเป็นต้นเขาก็ถือว่ามันมีโซลคือวิญญาณอย่างโซลอยู่ในนี้พอมีอะไรมากระทบที่ตาไอ้โซลนี่ก็วิ่งไปที่ตาเห็นรูปที่ตาพออะไรมากระทบที่หูไอ้โซลนี่ก็วิ่งไปที่หูกระทบที่จมูกที่ลิ้นที่อะไรก็ตามโซลก็วิ่งไปที่นั่นทำหน้าที่อันนั้นแล้วเขาก็เรียกว่าวิญญาณเหมือนกันเป็นภาษาอินเดียภาษาเก่าแก่ว่าวิญญาณนอกพุทธศาสนาก็หมายถึงไอ้โซลหรืออัตตาที่เข้ามาสิงอยู่ในร่างกายนี้แล้วคอยรู้แจ้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจพอร่างกายตายมันไม่ตายมันก็ไปหาเกิดใหม่เป็นโซลเป็นวิญญาณไปเกิดใหม่วิญญาณอย่างนี้ไม่ใช่พุทธแล้วก็แปลว่าโซลวิญญาณพุทธแปลว่า consciousness reaction ที่เกิดจากการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันเข้าใจคำว่า วิญญาณไว้เป็นหลักประกัน สำหรับจะไม่ให้เกิดความรู้สึกว่าอัตตาว่าตัวเรามีอยู่ในนี้เป็นเจ้าของชีวิตนี้หรือเป็นตัวอัตตาคำว่าวิญญาณโซลความหมายหนึ่งวิญญาณ consciousness อีกความหมายหนึ่งวิญญาณในฐานะเป็น consciousness นั่นแหละเป็นพุทธศาสนาถ้าวิญญาณเป็นโซลแล้วก็ไม่ใช่พุทธก็ให้รู้จักแยกแยะกันอย่างนี้ It's a very important word that we would like to discuss now, and we will use the Pali of this word because depending on one's understanding, it can be translated in different ways. The Pali word is vijnana, or in Thai it's pronounced vinyan, and it's given different meanings by different people. Vijnana in Buddhism can be translated as consciousness, whereas outside of Buddhism, vijnana will often be translated as soul. In the proper understanding of vijnana is merely a basic level of sense consciousness. That means when there is some visual activity, it is the basic knowing, the basic sensory knowing of that activity, or basic sense consciousness. This is all that vijnana is. Consciousness of seeing, consciousness of hearing, consciousness of smelling, of tasting, of touching, of thinking. Any activity at one of the 6 sense doors, the basic level of knowing of that, the basic awareness of that is
vijnana. But before the Buddha's time, they still had a concept of vijnana, but it was not the one I just explained. Previous to the Buddha, people had an idea that there was a soul, some vijnana somewhere within the body or mind. And when there was some seeing going on, the soul would run to the eye, or it would run to the ear, or run to the nose or the tongue, or whatever. And the soul was running from one sense door to another. And it was believed that there was this soul. This was in pre-Buddhist Indian thought, and still it is part of Hindu thought to this time, that there is a soul going from sense door to sense door. By the way, this was also is very close to conceptions that Europeans held in the Middle Ages, or maybe even up till a couple hundred years ago, of some soul that was running from one sense to another. Further, this vijnana, in this understanding as a soul, when the body dies, that vijnana will last, and it will carry on and take up another body, and then it will be bouncing around within that body, getting involved in the various sense activities. This understanding of vijnana in terms of a soul is not a Buddhist understanding. And so we want you to be very clear on this distinction between vijnana, that would be translated as soul, and vijnana, which we could translate as consciousness, just a natural process of awareness regarding the sense activity. So please understand this difference clearly. The latter is Buddhist. สำหรับคนไทยในประเทศไทยนี่ได้รับคำสั่งสอนจากชาวอินเดียอย่างที่เป็นฮินดูอิซึมมาก่อนพุทธมีความเชื่อเรื่องวิญญาณเนี่ยเข้าใจกันเหมือนกับอย่างฮินดูไม่ใช่อย่างพุทธติดอยู่ในเป็นความเชื่อพื้นฐานอย่างเมื่อข้าพเจ้าเองเมื่อเด็กๆเล็กๆเนี่ยก็ได้รับคำสอนอย่างนี้ผู้ใหญ่คนแก่คนเฒ่าก็ได้สอนอย่างนี้ว่าวิญญาณมาอยู่ในร่างกายนี้คอยรู้ทางตาคอยรู้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย เวลานอนหลับวิญญาณไปเที่ยว เวลาเรานอนหลับนะวิญญาณออกไปจากกายนี้ก็ไปเที่ยวนั่นใครๆอย่าไปทำอะไรให้ผิดอย่าเอาสีมาทาที่หน้าที่ตัวของคนที่นอนหลับอยู่นะเพราะพอวิญญาณกลับมามันจะจำไม่ได้มันจะจำคนนั้นไม่ได้แล้วมันจะเข้าไม่ถูกแล้วมันอาจจะตายอย่างนี้เป็นต้นเราก็เชื่อกันนี่เป็นความคิดอย่างฮินดูแล้วก็วิญญาณนี่ที่ว่าตายแล้วจะไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปที่ไหนก็หรือว่าจะไปเกิดใหม่เป็นอะไรก็วิญญาณนี้ข้าพเจ้าเองเมื่อเด็กๆก็ได้รับคำสั่งสอนอย่างนี้เคยอ่านหนังสือบางเล่มก็มีอยู่อย่างนี้ซึ่งไม่ใช่พุทธศาสนา เพราะเรามันมีความเชื่ออย่างนี้เป็นพื้นฐาน พอไม่ได้รับพุทธศาสนามาสอนอย่างนี้มันก็เข้าใจยากเพราะมันเชื่ออย่างนั้นเดี๋ยวนี้คนทั่วๆไปนี่ก็ยังเชื่ออย่างนี้อยู่แม้ว่าเป็นพุทธบริษัทมันก็ยังเชื่ออย่างวิญญาณโน่นวิญญาณเข้าออกอย่างโน่นอยู่เขาจึงเข้าใจพุทธศาสนาไม่ได้แม้ว่าเกิดมาในหมู่พ่อแม่ที่เป็นพุทธนี่คำว่าอัตตาหรือโซลหรือวิญญาณนี่มีชื่อหลายคำมีซินโนนิมหลายคำว่าบุรุษคำว่าบุคคลนี่ก็มีความหมายเดียวกันหมดคือหมายถึงไอ้วิญญาณที่มันเข้าออกกับร่างกายนี้ นี่ ท่านทั้งหลายมีความเชื่อพื้นฐานมาอย่างไรก็รู้เอาเองเถิดแต่
แต่พวกเราเด็กไทยเนี่ยได้รับความรู้พื้นฐานมาอย่างนี้ว่ามีวิญญาณอย่างนี้ซึ่งไม่ใช่พุทธศาสนาเลยให้มาศึกษาพุทธศาสนากันทีหลังนี่ก็ลำบากมาก เหมือนกับท่านทั้งหลายด้วยก็ได้ เอาละก็ให้รู้ว่าเรามีความเชื่อเรื่องโซลนี่กันมาอย่างเหนียวแน่นอย่างเป็นรกรากเป็นพื้นฐานที่มั่นคงทำให้เกิดความลำบากแก่การศึกษาพุทธศาสนาที่จะมาบอกใหม่ว่าวิญญาณไม่ใช่ตัวตนBefore Thailand was a Buddhist country, it had already received a lot of religious teachings from India. And so Thailand received Hindu or Brahmanistic teachings from India before Buddhism came to this country. And so there is a mixture in many places of old Hindu beliefs with Buddhist teachings. And for example, many Thais believe in a vijnana or vinyan, which is a soul. I myself, when I was a small child growing up in Thailand, when I was a little boy, I was taught this as well. All the older people had learned this, and then they taught it to children. So as a young child growing up here, I was taught about a soul or vinyan. For example, that would die when the body dies. This soul would be born in some other realm, some other world, some other body, or something like that. Or for example, we were taught that this soul, when a person slept at night, the soul would leave the body and go wandering around, go traveling around. And so we were told that never do anything to disturb a sleeping person. And don't go and put paint or makeup on their face so that when the vijnana comes back, it wouldn't recognize the body. And then it might not go back in the body and the person would die. A lot of beliefs like this were taught to us as children. And so even in a Buddhist country or in a nominally Buddhist country, we are taught all kinds of things like this. And this idea of some soul or vinyan that I was taught as a child is not Buddhism. And so it was very difficult for me in the beginning to understand this Buddhist teaching of not self, that the vinyan is not a soul, but it is just consciousness and nothing more, and that consciousness is not anything egoistic or selfish. And so many of us have some sort of background which encourages us to believe in a soul or spirit. How you have been raised and conditioned, you will know for yourself. But for most of us, this belief, this conditioning that there is a soul, a vijnana that can leave the body at night and travel around, that can become a ghost, that can be reborn in heaven or in some higher heaven, or that will transmigrate from body to body. All these things are not Buddhism. But if we have been taught in this way, it can be very, very difficult for us to understand the teaching of not self. เราจะเห็นได้แล้วว่า ความหมายของอีโก้ มีความรู้สึกว่าอีโก้ที่ตรงไหนเราก็จะถือว่าเป็นชีวิตที่อันนั้นเอาอีโก้เป็นไลฟ์เอาไลฟ์เป็นอีโก้เดี๋ยวนี้จะมาศึกษากันใหม่ว่าทั้งไลฟ์ทั้งอีโก้หรืออะไรทั้งสองอย่างครอบกันก็ได้ มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่เป็นโซลเป็นpermanent soul แต่มันเป็น reaction ของความคิด
ด้วยอวิชชาเราจึงต้องทำวิปัสสนามองให้เห็นความจริงข้อนี้ถอนความคิดว่าอัตตาอัตตาเสียได้ไม่มีอีโก้ไม่มีไลฟ์ที่เป็นอีโก้เราจะมีวิธีปฏิบัติอย่างไรเราไว้พูดกันโดยละเอียดเพราะมันยืดยาวเรามักจะเอาอะไรเป็นตัวชีวิตนี่ก็มียืดยาวบางทีเอานามรูปเป็นชีวิตบางทีเอาขันธ์ทั้งห้าเป็นชีวิตบางทีเอาอายตนะทั้งหกเป็นชีวิตเราจะได้พูดกันในวันหลังว่าเอาสิ่งเหล่านี้เป็นชีวิตได้เพราะเหตุอะไรขอยุติว่าพุทธศาสนามุ่งหมายจะกำจัดความหมายแห่งอัตตาคืออีโก้ออกไปเสียให้ชีวิตปราศจากความหมายแห่งอัตตาก็เป็นชีวิตที่หลุดพ้นจิตหลุดพ้นไม่มีความทุกข์อีกต่อไปขอยุติการบรรยายในวันนี้ This word vijnana, which we can call soul, or the one understanding of vijnana, which can be soul, spirit, atman, atta, the I, the self, the ego. There are many, many words for this thing, but none of these are correct or are something that is true or real. Now, all of the Buddhist teachings are aimed at merely, or specifically, at the removal of all these thoughts, ideas, feelings, and beliefs in a soul, an I, an ego. This is what Buddhism is about. Anything that is encouraging the ego and egoism is not Buddhism. The techniques which we can use to remove and eliminate the ego and egoism are many. And there is much detail to go into about these different techniques, which we will not have time to do today, and we'll have to leave that for later. We'd just like to summarize with the fact that the ego, or any of these words, the soul, whichever you prefer, the ego is nothing but a reaction of the mind that is ignorant. It's just an ignorant reaction towards life. And because of this ignorance, there arises the concept or feeling of ego. But it is nothing more than this ignorant reaction. Life is taken to be the ego, or ego is considered to be life. This has no reality whatsoever. Sometimes life we take as, we call life. Other times we can understand life as the compound of body and mind. Other times we talk about life as the 5 khandhas, the 5 groups of body, feelings, perceptions, thought, and consciousness. Or sometimes we talk about life as the 6 sense fields, the 6 sense doors of eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Whatever way we approach life or we analyze life, if we do so clearly with genuine insight, we will see that there is no ego involved in life. Life is not ego. There's no ego within it or in any way related to life, no matter how we analyze it. So this is what Buddhism is about, to remove any thought or idea of ego, to remove this ignorant reaction to life. And then life becomes cool and light and pure. And this is the mind that has been liberated. Life has been liberated from the prison of life by the removal of this ignorant reaction toward life. Removing the ego is the essence of Buddhism. This is the liberation of life. So we will end today on this point.